Bann portparol de plizier lorganizasion dan Moris ki finn zwenn ansam, bann sindika, nou kapav dir la kazi totalite de bann sindika, de bann mouvman asosiatif, de bann lorganizasion alternatif, de vizion alternatif, de bann zenn, de bann ekolozis, de bann ti planter, e ensi ki boukou dot sitwayin angaze e ki'nn form enn platform dan sa peryod Covid la ki apel Covid-19, Konversasion Solider Kolektif. Kolektif, petet mo anvi met li an angle ou franse. E nou, dan sa sitiasion la, nou vinn, kouma dir, le portparol de tou bann dimoun dan Moris ki, dan sa moman difisil dan so listwar, nou pei, dan listwar limanite, inn oblize res lakaz pou bann rezon saniter, me dan sa moman saniter la, ena bann lalwa ki pe pase dan parlman, aster la, mem la, e ki kapav, pa kapav, ki pou ena bann linpak tre, tre, tre grav lor lavi bann sitwayin, lor laliberte de bann sitwayin, lor drwa bann travayer, lor ki manier lavi pou organize dime. Alor, nou finn solisit enn rankont avek gouvernman pou diskit sa de lalwa kle ki pe vote la, e nou pou soumet li bann demann. E enn sitiasion tris parski nou vinn devinn bann portparol de tou dimoun ki ankoler dan Moris, de tou bann dimoun ki pa pe dakor ek sa ki pe fer. Alor nou pou soumet li taler le revandikasion ki nou pe fer, parski dimoun dan so lakaz zordi, dimoun oblize res lakaz pou bann rezon saniter, fode pa pran sa silans, sa confinement la, ki lepep dakor. Lepep pa dakor, e lepep pe ankoler, nou portparol sa lepep ankoler la, e vizavi Premie Minis. Vwala. L'info, la vraie, c'est dans Le Mauricien. Disponible chez tous vos revendeurs habituels.